kvalitetne takmičare, ovako je dobeni suši, pa to sve nečisto bude. Prvo se kreće od vode. Neko kodeks može da zadovolji, neko ne može. Zbog svog karaktera. Ali bi trebalo da bude... Takmičar, ako je tu između da pobjedi, izgubi, a svi da izgubi. Ne, ja gledam meč sad. Ajde, Stojane, ajde. Prva runda. Vreme. Prva runda. Lakše. Izbroj ga! Gurni ga! Dajše. Sad, toga! Bravo! Ajde še jedno! Baci ga! Bravo! To, majstore! To, samo iz daljine. Drži ga da postane. Bravo! Ne umaraj se mnogo. Ruka, noga. Bravo, bravo. Drži ga. Baci da te ne gura. Ajde, noga iz daljine. Noga. Noga. Kraj prve runde, molimo sudije proglasa pobednika prve runde sudije. Prva runda, crveni ugao. Za meč posle ovoga neka se pripreme Daca, Fatih, crveni ugao i Spasić, Petar, plavi ugao. Sad ja gledam meč, on se žare bunio. Sad ja gledam meč da vidim šta. Druga runda. Vreme. Dajše. Daca Fatih i ugao. Ding. Dajše. Bravo, ajde! Ding. Dajše. Radi. Ajde! To, majstore! Bravo! Ovo je Nikola Sutra. Nemoj da Pa nije bilo ovo jako. Nije bilo jako, brate. čuje se da ovdje. To što se čuje se oprema, brate. Izgori ovo oprema. Treba i da razviju, koji su ovaj sam, da ne znam. Ali nije ovo jako. Mora ga shvate, ne može ga shvatiti mene. Nema uopće izlaska iz vode. Znam, ali nije, ovo nije bilo jako, ovo nisi ja siguran. Slažem se da nisi, vidiš da je i tako on boli. To Benja ne zna. Ovo vam se oprema raspala. Znate, ne bi ovako poživjeli. Gdje si ga danas nakari po 30 načala, to je na pedalku. Ovo još malo. Tako su ovi ovi su Ovo još 10 minuta i moramo otkazali su prvenstvo u kiklajtu. tamo ga godinu. Zbog žege. Vreme. Dajše. Lakše, sad ga pem! Nikola Jakov! Malo pre bio, Tatovirov, malo pre bio jako udarac, pomeni ga. Sljedeći put bit će kazna. I opet ja! Opet, sad! Sad ga kazna. Dajše. Kraj druge runde, molimo sudije proglasa pobednika druge runde sudije. Radi sreće. Druga plavi, radi se treća runda. Profesionalne inženjere. I da ovo sve 10 minuta. Ovo je bol da vidi da li je lažno, da li je ruča. Proba je ruka. Lako, proba je lako. Lagano radi. Daljini. Nemoj tu čekaš da pomoći. Ajde, majstore.
Takmičari. Treća runda. Kajši. Bravo, bravo, stop, stop. Lakše. Bravo. Kajši. King. To Miro, 2 sekunde nema akcije, prekine. Kajši. Ajde, Loki. Bravo. Sing. Loki. Kajši. Toma, 1, 2. Neka ti hvata nogu. Bravo. Toma, majstor. Kajši. Ajde. Toma, majstor. Loki. Kraj treće runde, kraj borbe. Molimo glavne sudije da proglase pobjednik u trećoj rundi. Sudije. Treća runda crveni. Pobjednik u ovom meču je Cesar Mateo. Ovo je bilo čustvo. Ovo je bilo korektno.